Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nana Rosalia, maamuak pa hingatan kinapod mo. Di ka mapukawan itinamnama, Ma'am Althea. Rumwartumot laeng ti kinapod na o. Kat mabawim ti kinabak ng ti pamilyam. No agpatingga lang iti panagpalpal. Awan ti mapasampan. Ma'am, Ada na panon pungaram. Parang umayon kanyak ti kalit. At mamuak ti palimad din nung brown. anya day taan na panunod mo, Ma'am Althea. Sige na. Ibagakan ka. Dumnag ka. Anda yung ti pinagnak. Tapno laeng masurotak ti dalan nagturong iti lugar paliiwan mi kini Sir Miguel. Kinase. Ha? Adda lighthouse iti san uni nga dayaw. Kan adda makitak abalay iti igid ti baybay. Ha? Armado alang laki ti makitak. Nakatakder da iti abay ti poon tinyaw. Ay, positiba. Hideout laki di ti balay ang makikita. Nasurotak namin ti dalang nagturong iti dayta balay. Amangan no, agda makakita kanyak agwardya. Ipakamok ni Sir Miguel tinakita. Gusto pa'y lang ti atap ko, Goryo. Pagdua-duaan ti sungadan agait asimrekan idi ni Althea. Itilikod ang tinagnak, sir. Sinurot ko ti igid ti baybay. Saan ako niya masidag iti nalawa balay. At na kami nakitak ang lighthouse kat amangan no adda gwardya kat makita nang agpalpaliiw, sir. Uray ti dalan anang surutan ta idi kadadon Agosto kan bili. Pagdua-duaan met dayjay, Goryo. Di ka madanagan, sir. Di dayja lugar ti sarunok apaliiwan. Aganad ka lang, Goryo. Amang ano napalawlawan dayjay iti adu akabusor. Agpaggat kalakid. Ay, sir. Adda kayang ibagagkin ka. Anya dayta? Nagkita kami kini Conrad ti Kalman. Makamok asibibiyag ka. Anya? Kasta unay ti ragragsak na idimbagag, sir. Kaya't nakamutan na makita. Sa dinong arutian ita ni Conrad. Nagawid ba iti lugar da, sir? At ka nun, napatag nga ramidan na. Kasta ka di? Ay, sir. Ni Conrad ti kanayo nakadkadwam iti soldado ka pa. So, magagaran launa yan na makakita kin ka. Oo, awan ko makano tinapatag nga ramidan na. Naborot kanyak. Goryo, kada kayo ang nagbalin nga impormante. Awan ti isal salomina. Da kayo lang ti pagtaltal ka. Sir, kanyaman nga oras. Si dadaan na katumulong kan ka. Agyaman ak unay kan ka, Goryo. Saan ako nagbayag, sir? Tuloy ko tagkalapit impormasyon. Ay panggap ka dagiti sindikataw. Sige, Goryo. Adda magpaliiwak itangal daw. Asino nga, sir? Ti lalaki amang sipsipot kini Althea. Ano niya? Aging gayta. Pampanunutak no sa dino tinakakita iti dayjay a lalaki. Pamilyar ti langan na kanyak. Sir? Wen. Malagip kon, Goryo. Ha? Jaske. Ni Benji dayjay. Ti sigud a soldado. Ano niya? Naikat dayjay a soldado. Gapo iti dakas nga ramit na. Naibalod pa yan. Gapo ta napaltugan na ti may sa kadagiti kakadwami a soldado. Ano niya? Ala, mapan kan iti papanam, Goryo. Mapanak metten iti aglawlaw ti pakananda Althea. Nagado ti mangmangan ang customer iti pakananda Althea. Agtalinagid aklata dito yung nagtakdirat. Nas ka na paliiwag ida. Dakas atao dahi siya a Benji.
Apay nga da dito'y day dyan tao. Nabayag basita na jak nakit-kita day dyan awan ang bay. At da nagsardang akotse iti batok ti pakanan. Saan pwede misag tinagmaneho? Sa balimat kaya matao. Nagturong iti pakanan. Nalabit. So, kidaday ta. Dadyan natay. Iso tim masinag iti lalaki adi kotse. Sino nga taday dyan ang lalaki? Ma'am Aldea, uray dagiti babak nang, so kita yung dito pakanan. Nagaduti in take out da makmakan. Uy, nalod. Masadot ka dun nga to. Iso agi matangan iti kananda iti pamilya na. Talaga ngamin ang magustuhan dati lutlutwan tayo dito eh. Malaksid anala ka, naraman pa'y dagiti potnahe tayo. Gusto ka, Toro. Kabaulan dagiti customer tayo ti presyo dagiti makmakan. Hi! Ha? Hi, miss. Kumusta ka? Ti bastos, alala. Am-am ka di date na lalaki, Ma'am Altea. Ah? Altay kayang tinagan mo, ading. Anya ti masapol. Apay nga da ka dito. Mabisina. Kaya't ko ramanan tilutoyo. Altay. Sige, agpili kan iti kayat mo apotay. Ma'am, siya kung ti makamukan ko na. Mapankan iti kusina. Sige, Toro. Sabi nung iti papanam, Altay. Di na ko matalikodan. Ado pa ti aramida. Nakapili ka din iti si Dam, sir. Sana gaya mo na mabisin. Sugak pa. Ditakan. Diyos ke. Yak kaya tijar da dyan lalaki Kursunada na lakit din ni Ma'am Altea. Saan matgayam nga umay mangan tiyawanan bay? Diyak kaya't asang wala di alalaki. Bastos. Imanaw mat lang adagos itay, ma'am. Saan mat anangan? Tandaan ti lang nga di alalaki, Toro. Amangan magaramid iti saan na nasayaan. Wan, ma'am. Kandi kan rumrumwar ngagmay maysa. Naskan akaduan ka. Tapno di ka may sagmak. Kabagalak apar maganday di alalaki. Gapukan ka, ma'am. Toro. Agasam. Amuna pa yan dito pakanan. Talaga asinurot na ka. Diyak nam naman, akas di aramidin. In masidaglatan kanya, idardak, ijasan. Sakbay nga agawit tayo inton madamdama, ma'am. Agpaliiwak pay. Tamangan noad na lang day dyan alalaki agsisiim itaglawlaw. Agsaga na kanyak day dyan alalaki. Noad daman dakas nga ramidan na kanka. Saan lang nga aramid iti kalukwan day ta apinchi. Dayjay. Nagturungan iti nang iparkingan na iti kotse na. Surote, apaman na pumanaw. Adda ng sabat kan kuan alalaki. Buyot ni Mayor Carrion Dayjay. Umasidaga kadakwada, ngam sanak ngagpadlaw. Agsarsarita da iti sangot tinakaparada kotse. Ditoy. Agpatinggak langan ditoy. Jak magustuhan ti panangkit kita na itay kinyaltaya. At dalaki di dakas apanggap na. Naglugan dan iti kotse. Surutak ida. Benje, sa dino kadipay ti papananda. Sarong karat ti kayam ko asultado ti paray na. Kung tawayak ti kadak dito ini. Tapno makitak dagiti na bayagan ajak nakikita gayam. At tagayam gagayam mo dito ilimi, Benje. Wen, dagiti tagduma. Kagitan ko asimrak iti kinasultado. Dagiti matagduma. Katwak iti ilikal nga ramid. Kas tagayam. Ala, iparpartak mo pa iti panagmanehom.
Si kapay lang tagmaneho, tamas sa tutak. Kaya't ko tag-relax, kapayatan ti panagtukaw ko. At ayun dito yung lugar, Minji. Ibagag to lang no sarding monti kotse. Ha? Apay, Minji? Diyan nakamotorsiklo iti likutan. Itay pa anak kaipos ka data. Anya? Iparpartak mo man ti panagmaneho. Tapaliiwag no data ti susurutin na. Wan, Minji? Atay ta. Nagpartakan ti kotse. Paliiwag man no sumurot pa ilanay ta nakamotorsiklo. Ha? Pimartak man ti nakamotorsiklo amang sursurot ka data. Ipaltok ko. Ala, ibumbuntog mo ti kotse, tapaltugak tawanan pa matungpal, Benji. Punteriya at tiawanan pa Ya! Pa, Diyos ke. Diyak na puntaan. Kalaad mo't yung buntog na ti motorsiklo na. Nalabit na nasiputan na ti panangirwar ko iti paltog, manipod iti tawa ti kotse. Nakatlaw ni Benji. Pinaltugan na tiyawanan ba yun? At tantupay sa balingal daw apa nagkita ta. Amok ti kabalan ng aramian. Tasigod mo't lang nga soldado. Nabayag iti kombatant. Iso anas kan ti panaganad. Kabalan day ta a Benji ti pumalay. Benji, nagpukawan ti mang sursurot kadata na ka motorsiklo. No sino man day jay. Sa anak amabutengken ko ana. No intultuloy na tinang surot kadata. Dakas laing tinagpanagan na. Nalapit sa balin ti sinurot na adalan. Iti nakadanon, iti nagsapalan. Ngala. Pagandaran mo't lang ti kotse. Sidagtan, iti balay ti gayam ko. Narabyan tayon dito'y pakanan, Ma'am Althea. Sa dino tinapanan ni Turaw, tagawid tayaw. Adabiit na panan nga, Nana. Ay, nukano nga gawid tayaw. Isumot ti pa nagpasya-pasya na. Nana, nagpaliiw ni Toro iti aglawlaw. Taamangan no adapay laang ti lalaki amang sipsipot kanya. Anya, at lalaki ay amang sipsipot kun ka, ma'am. Kinapod no na. Inmay itay dito'y pakanan ti lalaki. Kunak no agudan. Yang pimanaw matlatas. Ay, Diyos ko. Tiyak kursonada titigtignay na. Iso apaliiwan pa nga umuna ni Toro ti aglawlaw. Taamangan no adala ang dita amangar arubayan. Ay, nay, ni Turaw, ison ti sumungad, ma'am. Mala, urayan tayaw. Sinurot ko ti akikid adalan. Ay, panuga kan. 30 minutos ko na magmag na. Diyak pala na danon tilawag ti silaw. Ha? Nalabit abalay na dyan Sapay nagdagsan ti sa nga basket abalaw. Kampay iday. Naglakta ko ak iti balaw. Ay, parpartak ko pa iti magna. No, daras amadanon ko tilawag ti silaw. Anak ko nagbayag dito yung baroahin daw. Da kayon ti makamu iti laboratory. Nabilang amin dagiti naripak asya bo iti rabaw ti lamisan, ha? Isungawan ti mga lala kada kayo. Pare ko tayo tabili. Pantay mo yan ang pagdagiti bro. Nasayat nga rod. Balot! Teske. Ada nakastrap dito yung aglaklako iti balot. Balot! Rumor kayo. Kitaan nyo jaglaklako iti balot. Saan arumbang ang makastrap ti sa bali at tao dito'y hideout? Ano balot? Baka tayo dito yung hideout, Bili. Ang mapay nga daglaklako iti balot. Isungarot rumor kayo. Takitaan nyo jaglaklako iti balot. Tara salo!
dito yung lugar, ha? Ay, sir. Adda ngamin nakita kalawag ti silaw. Iso sinurot ka. Tao mayak agla ko iti balot. Anda. Ay, sir, nay. Gumatang kayo ti lakok abalot, nay. Aw. Yung bagla asukat ti bambanog ko ngayon may dito balayaw. Sigurad mo lang alumala ko kay tibalot, ha? Tano saan? Dakas ka? Ha? Nay, si kamot, sir. Aglang-lang nga ka di abak nang tapno pagduaduan. Gumatang kayo kitin, sir. Ala. Bilangan mamin nagitila kung abalot tagatangan mi amin. Ayos! Nagyamanak, sir. Ay, sana pa nagkamali nga meditaw. Ita, maibos gayam amin alakok kabalot. Nakado! Kung masidig kayo amin dito, itabangan tayo tibalot. Armado dagat ti lalaki. Mabibilag nga armas timot ta. Ay, siga. Anya tinagan mo, ha? Ah, just call me Goryaw, sir. In short, Goryaw. Ala, inton sumaruno. Umaikan to man nandito yung agla ko itibalot. Takasakulan mi ti pagpapigsa. Ayos, sir. Anytime. Mangan kayo latay tilagok abalot. Ngam bayadan nyo, ah. Pasig nga armado dagiti lalaki nga dayay. Nabibilag dagiti armas ta. Nasaya at launay dahil tangin haramit mo, Gory. Antoy, sir. Apay dahil ta kwarta. Naglakwak iti balot, sir. Ay, nagulpe dagiti lakok abalot iti rabi eh. Kurang pa ya. Idulin mo lata dahil ta kwarta, Goryo. Maaramat mo tumanin. Sir, kinapudno na. Agpalabasak iti may sa arabi eh. Aglakwak mo iti balot. Nagpatinggak lang amin iti ruar, tinagdakil abalay. Makigayam ka lang kadakwada. Penrumbang lang tinananay panaganad pa. Iti kasta, saan da ka amadlaw? Di ka madanagan, sir. Dahil tati paglaingak. Mang panunutak iti napintas awagas. Tapno makastrekak iti dakil abalay. Nasayat nga rod no kasta. Lalaingam ti agtaman. Kumusta ang dagiti droga, Billy? Awan ti parikot, boss. Tinapudno na. Imat ko dagiti daduma na ripak pa siya, bo. Nakasaganan ang may deliver itangal daw. Nasaya no kasta. Ala? Mapangay di bodega na nakasaganan ti pangidulinan nyo kadagiti maideliver a droga. Anyangin ti pangidulinan mi, boss. Dagiti babasit ti pan nakaripak na asya ko. May karga iti supo ti chichirya. Dagiti madadakkel ti ripak na. Ikabilyo iti unag ti stuffed toys. Sige, boss. Saan na may katilinaon ti chichirya? Ilokyo lang dagiti babasit a paket iti sapo. Adamatan nakasaga na asiler. Tapno sana madlaw, analukatan dagiti supot. Mayat na ita na panunot niyo, boss. Mayat launay. Ala, mapan ka ni di bodega, kat idaulwam dagiti kakadwa tayo. Siguraduhan nyo ang mayat ti pan nakarikat ti supot dagiti chichirya. Tapno sana madlawan ang garaw. Tawatan nyo! Dagiti mat staff toys. Siguraduhan nyo ang mayat ti pan nakadait tinasatsat apaset na. Tapno sana madlaw, ha? Naskan na may biyahe tangal daw dagiti epektos. Awanan tinapik sa kalaban tayo iti negosyo. Iso naskan lang nga ti may deliver. Awin kaya, Billy. Billy, Abay, Abelardo. kurang antikrodo dagiti lugan tayo nga biyahe. Anya? Ada ka dintad ni Don Braulio apagkatang iti krodo. Dahil tati parikot. Tapulos nga wanti nyamat na kanya. Kanyamatin ni Don Braulio. Nung daduma, naparabor. Kung may panggap iti krodo ti lugan, nagkirmat-mat. Ala, di kayo madanagan. Ibagakon ko na data. Apay. Boss, agkurang iti krudo dagiti lugan tayo. Iso nagsubliak dito yung mansyon. Ta dumawat ak iti pagkrudo mi. Ano? Ano lang nga di mawad dagiti driver tayo iti paggatang iti krodo ah. Ito na ibos manen? Dayta nga minti bagbagada kanyak, boss. Ang mga no kurkurangan damat itad ko apagkatang iti krodo. Awan nga mintit itad na kanya karesibo.
Boss? Kasapulag dagiti resibo ti krudo, Bill. Iti gasta, amok ti magasgastos ko. Uwan, boss. Numano agatat ti kwarta ti itad ko, naskan nga iso ti maikapil iti resibo, ha? Bili? Uwan, boss. Ala, itad ko ken ka ti pagkatang iti krudo. Naskan ang maideliveran dagiti epekto. Goryo, inton rabi iti panagsublim iti pagtuatuan a balay. Agannat ka kamo. Wen sir, talaga nga aramidag ti amin. Tapno makastir ka iti balay. Tapno maamwak no anya ti adday di unag. Nakasaganan dagiti lakom abalot. Ah, sir. Adda pa insaganak alana tinyog apagapraws. Parang kayat na pamasahe kanyak. Bayat deta na panunot mo. Saan ka nga gimat iti cellphone? Wano anya a klase iti patadam. Tapno saan da ka pagduaduan. Wen sir, di ka matanagang. No anya man ti makitam iti uneg ti balay. Di mo ipadlaw nga agsisiim ka. Wen sir. Impaka mo kon kini Colonel Maravilla, dagiti armado a lalaki a nakitam. No makakalap tayo pa iti nabatad nga ebidensya. Rautan min ti balay. Sigiga kung itayan dagiti armado a lalaki iti sungadan ti balay. Ay, itkitain ta ka. Ay, balit! Tingnan tayo masidag dito. Ah, balit! Ay, uwan boss! Ay, Anya, alot-loto ka di matlang dito tala akong mabalot. 100% boss! Napudot pa eh. Hala, mangala kayo latan iti kanin niyo boss. May kayon ka kadwa! Ada dito yung tilo lalako iti balot! Nagbalinin asukit dagiti armado a lalaki. Ay, boss! No kayat yaw. Agpamasahe kayo pe kanya ka. Anya, kabalam tayong masahe. Ay, una, boss! Eksperto ang nagmasahe, boss! Oh! Tinapudno na! Iso ti trabaho kiti bigat. No iti matrabi ay, aglako ak iti balot, sir. Sakman nga tayo naam. Ariglado, boss! Nasken nga iti uneg ti balay ti pangilutak iti nasakit a bukot mo, boss. No, di ti ruwar ti pangilutak. Awan matlaeng serbina, ah. Maanginan ken malamiisan ti bukot. Kastaya. Wen, boss! Hala, sumurot ka nga rot kanyak iti uneg ti hideout. Ha? Ay, kunanay ti balay. Ay, sige, sir. Ibati kong ti nga basket abalot, ah. Amok ti bilang na dayta, sir. Ala itong ti bayad na. Kalpasan ang mailot ni Boss Chip, manager. May kaliman da ito nga ilutok, ah. Oh. Nabanog pa ikit din nagtiramay ka. Natangan-tan. Mayati pa nagmasahe ka. Makawinawa diri ka. Ay, una, sir. Iso nga min ti trabaho. Ita. Ay, dita. Inikap di lalaki ti porong ulas, manipot iti lamisaan. Ay, no. Mayati. Sa anak laki di ngagbiddaw. Siya po dagi jay. Sa anak ngagpadpadlaw. Nakam naman tayo sa rin ng may ilutan, ha? Ay, no problem mga busing. Ay, ilutan kayo amay. Kumusta ti pa nagpaliw mo iti rabi, Goryo? Sir, awanan ti dwa-dwa. 100% a hotspot tayo jay kadagiti droga. Anya? Uwin, sir. Amangan kit dino at dapay laboratorio ti Shabu ijay, ah. Namin, nagado ti nakita nga epektos iti rabaw ti lamisaan. Agyaman ang iti daytang impormasyon, Goryo. Ala, agin na nakakamatan. Madlawan iti matampi po yan. Sige, sir. Gamno, at dapay kayat mo adamagan kanyak. Awagam laang ti numero ti cellphone kaw. Awagan nak laang. Good job, Miguel. Iti kabitan na panawan. Saan laeng akabang ti Anti-Illegal Drugs Task Group tagtignay. Tumulong dagiti military amang parmag kadagiti armed. Dayta ngamin tinapagnunumuan dagiti opisyal may pasari ti kintaw asurat. Colonel, Iti dayto yung operation. Nasken ti tactical movement tapno ma-burn out dagiti kapusor. As soon as possible time,
Matiliw, dagiti sindikato iti droga. Yes, sir. Miguel, kasapulak launay ti tulong mo may panggap iti operasyon. Takkel, ti panagtalag ko iti kapailam. Agyaman ang itidayta pa nagtalag ka, Colonel. Ket kabayatan ti operasyon dagiti otoridad. You have to secure the area. Amangan no adda dagiti sniper iti dayja lugar. Saan nasinsinan ti grupo adong parin tayo. Panag ko na, Colonel. Naimimbag matlaang no rabi iti panagtignay tayo. Tapno masorpresa dagiti kabusor. Dahito ti pampanunutek, Miguel. Nyam, saan lang asyak ti masurot iti daytoy ng operasyon? Tatayo lang ti reinforcement kadagiti kamang ti Anti-Illegal Drugs Task Group. Colonel, Ipakamok adagos dayto iti Departamento ti Anti-Illegal Drugs Task Group. Tapno maplanon ti rumbang ramitan. Awan ti asinuman ang makamoy ti dayto yung operasyon. Tapno saan na ma-abort ti misyon. Sir, kaano nga iti operasyon dagiti otoridad? confidential ti operasyon, Goryo. Madama pa lang ti panagsarita dagiti opisyal. No kaano ti panagtignay. Kasta ka ti, sir? Wen Goryo. Kalpasan ti panagsarita da. Ipakamo ang dagos kanyak ni Colonel Maravilla. Sana balik. Sana burnout mamutin ti ayan dagiti droga. Ah, ay, sir, pasensya ka. Yak maawatan ti burnout. Sika talaga, Goryo. Ti burnout. Ammumon no sa dino ti ayan ti kabusor. Ah, kasta ka day? Wen Goryo. No kas pangarigan tadda ka iti ranget. Tunggal putukan dagiti kabusor. Umakar ka iti paglembangan. Tapno saan ka a burnout. Iti ababa pa narita. Maamuan dagiti kabusor ti nagtaudan ti kanal buong ti paltog. Isong amudan ti paglemlembangan. Ah, uy, maawata kon, sir. Nasayat nga ron kasta. Saan ka ngagtalinad iti may sa lugar? No adda ka iti ranget, Goryo. Palso nga raw, ti mabuyboyak iti telebisyon, nagrangrangat da. At dapat ang tambli-tambling no pumaltaw. Pelikula lang dayjay, Goryo. Ala, ituloy mo lata ti agkalap iti impormasyon. Ket ipakaamuktukan ka, no kaano ti operasyon. Patsak nga ado pa'y dito probinsya ti positive side, nga ayan dagiti kabuso. Saan sa ngayon may jaglaklako iti balota? Kahit ko ba iti agpamasahigan ko na? Saan yun nga orahan di lumalako iti balot ugbing? Nagtrabaho kayo kit din. Ado man ang tinaaramid asya po iti laboratorio. Saan akmadlang agbayag dito yung baro hideout? Agsubliak mo lang iti mansyon. Helicopter kaya? Ito naman pa nga dalimabas ng helikopter ito yung hideout. Namuda ka. Duwada ba? Dua ang helikopter tinagsaro no alimabas iti dapat. Mga ano limabas lang, Bile? Sabay lang ko mataas tang agpaiso. Nalapit alimabas lang. Miguel, exactly 2300 hour past meridian. Agtignayan ti operatiba kontra droga. Nung kasta nga rod, Colonel, umuna akon iti dayja lugar. Wen Miguel, ammomon taramidan. Idi namin sa narabi, nang ibauna kiti aerial surveillance team. Tapno makita no sa dino ti posible apagtarayan dagiti kabusor iti kanitong aglipas ta. Colonel, Okay. Mapankan iti dayja lugar, Miguel. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kaya kumot ti sumurot iti operasyon. napaggad ti operation. Koryo. Ang mga numay sagmakalaan. Panagkunak, sir, sa anak aman anaw, takadwa kamat. Amukmut adinak baybay am. Ala, at dalatakan ka daytan, Koryo. Umuna tang roden iti dayja lugar. Sumarunong matanda iti operati. Uwin, sir,
amok ti shortcut ngagturong iti positive side. Kuryo ka talaga. Oh, apay nga umisum ka, sir. Si kamot laang tinakatulada. Iso positive side kung kunak matan Ala, urayan tan ngagsaknap tisip na. Tamapantan iti dayjay alugar. Unsa? Makita kong tilawag ti silaw nga agapoy ti balay. Ala, agpatinggatan ditoy. Amangan no adda ka busor iti aglawlaw. Kat makadlaw da. Unsa? Sigurado asan asurutan dagiti operatiba. Diyos to adalan nga agturong iti balay. Manglikaw dalakit di iti aglawlaw ti kakaykaywan. Mudang nga ti papananda, sir? Masiguradok deta. Sakbay iti operasyon. Adda aerial surveillance team ang nagwanawan iti lugar. Kasta ka di, sir? Iti saan nga agbayag na? Dumtengen dagiti operatiba. Ay, sir, anyamat nga taramidon ta. Mangkita ta iti napintas a lugar. Tapno na layang amakita ta dagiti kabusor. No daglibas kadakwada. Siya kung ti makaamo. Siya nga, sir. Anyamot ti may tulong ka. Apama na makastrike dagiti operatiba iti perimeter fence. Isurom kanyak tayan dagiti droga. Sige, sir. Nagkado ti armado ang lalaki ang nakabantay ka dagiti siyabaw. Ngayon, agtaparikot. Anya dayta? Kasanaw, no ipagarop dagiti operatiba akadwa tayo dagiti kabusar. Kat paltugan na tayo. Nabilin dagiti operatiba. Nga dakadwada para si iti dayto aluga. Amudan ter aramidan da. Kasta gayam, sir. No pa kasta. Agan na talaeng. Awan pilpilyan ti bala. Ha? Korya. Anda nagperasakas iti saan uning nga dayan. Nanggag kumat, sir. Di mo pigsa anti agsawa. Naguli makalay. Sir. Di kagkut-kuti. Amangan no kabusor na ita. Ha? Simbang putan dagiti operatiba. Kasta ka di, sir. Juan Coryo. No night movement. Tapping distance ti aramidan da. Isa na uli magtilugar. Ay, sir. Adda na si putak asilaw. Nagigdip matlaan. Ti silaw nakitan. Kat sana na ibatog ti bagida. Ha? No di kat nagaramat da iti atid duga kaya. Tapno maya dayo katakwada ti silaw. Ay, kasano tayo, sir? No kas pangarigan ta da sniper. Ti silaw ti punterihan da. No nakabatog ken ka ti silaw. Sigurado amatay ka. Anya? Tunggal daw makar kadakwada. Kalbitan na ti maysa. Tay sumot ti sumublat amag na. Iso naawagan iti tapping distance. Ay, no kasta aga hapay dalahan, sir. Gusto ka? Tapno makalbit na dagos ti kaabay na. Goryo. Sabalin ti pulo iti hangin. Panagpuno. Nakaadayon dagiti operatiba. Sir? Agalayo to ka. Iti da ito ang sitwasyon. Basit lang akamali. Paltugan ta ka dagiti operatiba. Anya? Agtalinad ka lang iti habay ko. Sigurado asaan ka man ano. Panaganad ti kasapulan. Sir? Saan lang nga may sa lugar tinagnaan dagiti operatiba. Isong agsipot ka. Agkaradap tang umadayo dito ay. Ay, sus! Kunako. Agpipinal tugdan. Sumurot ka kanyak, Goryo. Katingap! Nagadudag iti kabusor. Nabibilag pa'y dagiti armas nga aramatan da. Granada ti gimloong. Dayjay ti talo. Bakal kadagos. Tapno sa andak a burnout dagiti kabusor. Simbang pagmatan dagiti reinforcement. Adamang paltok iti soldado. Ituloy ko latat ito maray. Nakita kong titip leader dagiti anti-illegal drug task group. Agpatingga akong dito dakalakayo. Addak iti emergency exit blocking position. Makita ka iwas sa kabusor. Dayjay. Sigurado nga iwas, Dayjay. Malas mula ang... Adulat tapay dagiti kabusor iti frontal target area.
Mayat tinagpwestoan dagiti operatiba. At dadalaan iti perimeter fence. Kanal buong ti sniping kanday jay. Malas na lain. Ta nag-burn out ko. Nakapwesto iti nangato akayo. Dayjay manin. Nakita tinawag kamantog ka. Panawak pa ilang yung pwesto ka. Mangkita iti napintas a lugar. Tapon terya at ti sniper. Iyata! Asino ta kita ng raot iti laboratorio? Nagado kayo dita! Iso aparong kanyo ita! Billy! Kartagag do may dito eh. Apay, boss! Rinaot dagiti otoridad ti baro ahay. Adun dagiti napapatay a kakadwat. Anya? No maparmag dagiti para bantay jay, adun dagiti mapukaw nga epektos. Anya teramidak, boss? Umungam dagiti tao. Tamapan kayo iti dayja lugar. Kartagam, Billy! Baligit ti operation ni Dirabi, Miguel. Dakkel tinaitulong tayo kadagiti kamang ti anti-illegal drugs task group. Wen sir. Jak impagarup nga dagayam laboratorio ti droga iti uneg mismo tinalawa balay. Milyones ti balor dagiti droga ana alay jay. Kastamutin anatiliw dagiti dagtuma a para bantay. Colonel, Miguel. Adu nga igam ti na-recover iti nakapasamakan ti enkwentro. Ti serial number dagiti igam ket naggapo iti armed forces. no kasta, Colonel. Naiwaras dagiti igam ang naggapo iti gobyerno? Husto ka. Kimapeng iti sindikato dahil di Congressman Marasigan. Iso ang naiwaras dagiti tinakaw na nga igam. Colonel, amang ano kukuha ni Don Braulio ti safe house as sinaragmi iti rami. Pagkunaan, Miguel. Gayam ni Don Braulio dahil di Congressman Marasigan. Iso asaan ako na mas daaw. No apay ang na-recover dagiti igam iti dayja a safe house. Miguel. Ni Don Braulio lakit iti akin kukuha, Colonel. Awanan ti sa balipay. Kipagpakita. Awaran di laboratorio ti sabunit siya. Amigo, adumat dagiti boyot ko tinapapatay. Saan lang nga sika tinapukawan? Talaga nakapoy dagiti buyot ni Sika. Nagado ti buyot ni Sika ng pasig ni Isuda naman el. Anya? Napukaw na namin pinsan ti milyon na dinero ni siya. Sayang. Di ka matanagan, amigo. Nagsublintumot lang tinapukaw kada tayo. Saanan ni siya nagtalag ni Sika, Don Paulo. Kunak no atadapay na pumentas ti negosyo ni tatayo. Ngam awan serbi dagiti buyot ni Sika. Agpapada ni da kayo naman nal. Amigo? Uray ni Sika. Nakapoy ni Sika na dumiskarte. Jak magustuhan ti tenor ti panagsarasaritam, Don Augusto. Magasangan ni Sika, Don Braulio. Pudno ti bagbaga ni siyak na may sani Sika naman nal. Di nagpagpungtutan, Don Augusto. Anya kumano agpungto ni Sika. Sana maputang ni siyak ni Sika. Basta gaya. Impaturong ni Sika, ti paltok ni Sika kini siya. Iputok ni Sika, ti paltok. Sana mabutang ni siya. Sana siyang tikarkaritam, Don Augusto. Basta tinumpang iti man na naokakasikan ka. Pwede! Boss! Anya tinapasama? Pinaltugan ni Don Augusto. Juan Bill. Uray iso ti finansar ko kadag iti illegal a negosyo. Jak sayangan ti biyag na. Awan ti gayam kanyag, numaipanggap iti illegal garam. Pagasa, tay baga nakit din na may sakmat amandal.
Iso nga napapatay dagiti buyot ko. Boss, Ha! Iso lang tinangibaga kanya kiti kasta. Sa anak amandan. Ala, ipagnimon ti bangkay daytoy agang kanayan. naikali tayo ti pangkay nito na gusto. Tugan latan ni Don Braulio. Nakamamak ni Don Braulio, pumantaw latan. Buwan nga rod. Sumanaw nga ni Don Agosto. Isa pinaltugan na adangos. Amo yung mutente ugali tila kay. Nalakalangag pong pungtot. Pili, saan na matagtagarin ni Don Braulio? Isungawan pa lang ti mas asilig kada kayo ka ni Don Braulio. Tama nga doon kayo ti pagipapasan na. Gapoy tinapasamak iti laboratorio. Matungog laki di nga masidog kirkuana. Ay, kamuyan pa lang. Sakto pa yung makandawan na. Ket adda pa nagamak ko nga umasidekan ko na. Ang runa, ket napudot ti ulo na. Ay, karamitan tayo, Pili. Tsaka mo. Urayan tayo pa iti ibilin na kada tayo. Aguray tayo lahat. Pambantayan itan dagiti soldado ti sigod a hideout tayo. Sigod day ta, iti informante tayo. Sayang nagitinapukaw. Riniw-riw ang kwarta tinagpukaw akas laso. Nagkalap iti informasyon dagiti informante tayo. May panggap iti napasamak nga enkwentro iti hideout. Kat? Pasit lang ti bilang dagiti remote iti hideout boss. Ngam na para mag-amin dagiti kabusar. Kung iti sniper tayo, awan tinaaramidan na. Tamay samot ka dagiti napapatay. Talaga na tayo gayang ti isublat dagiti otoridad na parmakan. Boss, anya nga tatir aramidan dagiti opisyal abay bayadan tayo iti serbisyo na. Tapulos asan tayo anamuan ti irarout dagiti otoridad. Billy, talaga nakapoy ti panagpampanunot mo anya. Aganan na ditan dagiti otoridad. Saan na may waras pa iti sa baling opisyal ti saritan. Boss, Ngam iti kinaado tayo. Patsya ka marigatan dagiti otoridad amang parmag iti grupo. Sana siya ti pagpungpungtutan dagiti awanan pain nga otoridad. Nagsapsapol na iti riribok. Ipaay ko kadakwag. anya ti aramidan tayo, boss. Pabatakan nyo ti munisipyo ti Ili. Kaya nagparduay kayo iti riribok iti daytoy a lugar. Matungpal, Don Braulio. Ti kayat ko, agbutang dagiti tao iti mapasamag a riribok iti aglawlaw kan unag ti Ili. Isardeng tayo pa lang ti operasyon ti droga. Nariribukan tayo pa'y dag iti otoridad. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agpasimple ka lang nga umasilig iti kwerpo ti pulisya. Kalpasan na. Mangkita ka iti pangidiswam iti sling pagaramlaan iti bumba. Wen Billy, kabalo ka rapitin na ito. Sikat ti pinili, tamok ka kabalang. Adda kanya ti high explosive dito nito. Kabalan na pabatakan ti kwerpo ti pulisya. Papanawag pengaro iti pulis nga dahi ti sao ti kwerpo ti pulisya, Billy. Iti kasto, saan damadlaw ti panangidisok iti bumba. Sige. Urayam ti sinyas ko. Kalpasan na. Idisom ti bomba iti asidag ti kwerpo ti pulisya. Areglado, Billy. Pimpakon ti bomba. Batay lapod ti dagiti pulis nga dahi ti kwerpo. Anabwak mo tinda dito. Turungan dito kotse ni kanora. Pumanutan iti dito ang lugar, Billy. Abangan na dapat makadlaw ka dato. Talaga mataas ta terami din ta. Laglag. Sakit din ti mandaram kat siyak ti bakanawan ni Don Braulio. Awan respeto kanya ka. Sir, lima pulis tinatay kung doa sibilyan tinairaman. Nuasi naman tinangarami di ti kastoy.
Naskan nga ikaro na iti pagbaludan ti naramid na. Ano niya taramidam, sir? Amuak ti kinasya sino ti nangaramid iti kastoy. Napabetak ti kwerpo ti pulisya. Kan napapatay dagiti awan basol na pulis. Sir, saan adito iti pangibaga iti napaliw ko? Sumurot ka kanyak, talapatog ti ibaga. Kasjay ti rumpang kadakwana. Ha! Rugrugi pa lang dahito nga aramidan tayo, Billy. Iba kayo lang ti sumarunong aramidin mi, boss. Makamo kayo nga agaramid iti kalokwan iti dahito nga ili. Siya, ti makamo ka na kayo. Boss, napatagti pa kaamo ka na kayo. Anya dahita, Billy. Nasiputan dagiti informante tayo ti ayo yung dagiti buyot ni Mayor Carrion. Anya. Amok ti pag-inuman nga ayo yung dagiti awanan bain, boss. Anya pa lang nga tururayang, Billy. Aramidan yung tirumpang tapno pagpayadag iti nangina dayjay a Mayor Carrion. Awan sir pinabay bayadag iti nakalagatan. Sa anak nga ro din nga agbayag, boss. Mangitubutak ka dagiti nasisiglat a buyot. Kumusta? Ada ka dagiti buyot ni Mayor Carrion iti unang tibagi naman. Wait, Billy. Nagaduda nga giinom iti beer house. Ala, magsaga na kayo. Apa man na rumwar iti beer house dagiti awanan bain. Paltugan tayo at dago sila. Arreglado, Billy. Riribok ti kayat ama pasamak ni Don Braulio. Isungan mo yung tiaramidan nyo, ha? Gusto man, kayo nakalunod ni Don Bruno. Kung may balas tayo, ba't pan nakapapatay na hindi kakatawa tayo yung sigo dahil daw? Kailan nagigilan? Kinapod na. Nasakit tinakam ko pa. Ha? Oh, apay Billy. Apay nga itala nga mapanunot ko na ito eh. Anya kami dito na panunod mo, Billy. Diyay lumalako iti balot. Ispi at ti awanan bain. Pagkunabot, Billy. Diyos ke. Diyak na ibaga ka ni Don Braulio ti maipanggap iti lumalako iti balot. Hilat-latan na nakastrag iti arubayan ti balot pintor. Oh, Billy. Katagan nyo. Parang nagiti buyot ni Mayor Tugsag Carrion. kayo ti kotse. Paltugan nyo dagiti buyot ni Mayor Carrion. Sir, ano ka dyan? Rami pakter malay. Adayo ti nagtaudan ti kanal po. Pagdaman nga tan taramidon dagiti managtakdakas dito yung ilin. Ha? Nagpartak ti kotse alimabas. Umay kaguryo. Mapantay ti nang iparkingak iti motorsikla. Lugan ni Billy J. kotse alimabas. Surutan na. Sir, amangan mo saan ta na magamatan ti kotse? Nanimutan? Amuklatan ti naramid dagiti awanan bay. Imposibleng awan napapatay iti nang nagtaran ni Pakter Malait. Lay, awahanin sir. Saanin ang makita ti kotse nagluganan da? Nakaadayudan. Ada pa'y sa bali akong daway, Koryo. Matsampaan tayong tumat lang da Billy. Boss, napapatay yung tidak tumapuyot ni Mer. Maragsa na iti dayta, Billy. Ang tanda pa yung maragsakan ka iti pakam. Oh. Anya dayta, Billy. May panggap na ito iti lumalakoy. Luklukwan na ka ni Billy. Anyat pa kay naigan ti lumalako iti balot iti saritaan ta. Sa pulin mi ti ispya lumalakoy iti balot. Anya. Pangasim, Billy. Di na akong pagpanunutan pa eh. Isuan na raw ti baro ahay daw. Kapo iti dayja lumalakoy iti balot. Iti pa lang. Agdwa-dwa akong kankwana. Anya. Mas dawak na ron. Tapay na surutan dayja lumalako iti balot ti dalan nga agturong iti hideout. Noar arigan. Narigat asapulan ti hideout. Gusto ti atap mo, Bill. Ispiyalaki ti magbagam alumalako iti balot. Ala, sapulan nyo dahi at tao. Kan patayin nyo at tagos. Kas nasaro-sarodan na ti lalaki ah. Napartakak ti magna. Partakan naman. Sa bali tagparparik na kanyak. Dilig
Kato day to yun sino ti? Pasita nga kamalim. Paltugan ka. Anya? May lasin ka. Ispiya ka gayam. No saan agapukin ka? Saan ko manaraot ti hideout? Iso Di mo ganda ta nakalpitan ti gatilyo ti paltog mo, Billy. sino ti... Miguel. What? Si Bibyagak. Tapno rin buugan kayo ang managdakdakas. Saan asyak ti putput ngam? Naglimang anakos. Diyak na puntaan. Awanan ti lumalako iti balot. Nakatalay ti awanan pa rin. Agsasao ka ka iti pundo, Billy. Wen boss, sana ka nagkamali iti nakitak iti nalawa parkitan. Kadwag iti ni Jaime. Nabatad si bibiyag ni Miguel. Oh. Gusto gayang ti dama. Asibibiyag ni Miguel. Iti paltugak ko man ti Estia. Tilat anak parang ni Miguel. Nalawag itan ti amin, Billy. Nalapit at tao ni Miguel ti ibagbagam a lumalako iti balon. Anya? Well, patsaka ni Miguel metlang tinang parmag iti dahi ti Congressman Barasiga. Ken dagiti dumapay akabusor tayo iti negosyo. Boss, anya ti pakay naigan ni Miguel kadag iti otoridad. Tapay nga itultulungan na ida. Nalapit nga da padrino ti awaran pay. Apay nga imisem ka, boss. Impakamok lang nga si bibiyag ni Miguel. Kasla pa karagsakan pa Billy, dahil tuyan ti oraya kapag tang iti biyag ko. Don Braulio. Ni Miguel ti kasapulak iti negosyo. Anya? Awanan ti umasping pa iti kabailan ng aramitan. No nagtipon ti kabailan miyadwa, sigurado, awan ti makaparmbag kadagabi. Sir, kunat-no kan ni pusana kita yan. Nasiputak ti panang surot kan kaitay ni Billy. Iso asinurot ko matadagos. Ang yaman na punay kan ka, sir. Ang kutiyag ko kan ka. Di mo sawan ti kastagorya. Aging ga si Bibyagak. Salaknibak dagiti tao kadagiti managdakdakes. Sir, anya nga tataramidag? Nailasin na ko ni Billy. Tunggal ka raw mo. Si putam ti aglawlaw. Ti kabusor. Kalat dalatang at parang. Sir, Kasta mo ti aramidag. Numang lipot dagiti kabusor. Liputak matida. No agaramid da iti may kaniwas. Aramidak matirumbang para kadakwada. sir. Tukadak iti kinaimbag ti aramid da atakas. Nana Rosalia, sa dino ti ayan ni Ma'am Altea. Ay, rimor ka kindi Amalia. Napandalag katang iti kasapulan tayo dito ipakanan. Anya, rimor da sa andak akadwa. Ang mga nagpaggadalaang. Napnapanam nga main turaw. Itay pa'y asap-sapulan na ka ni Ma'am Altea. Tadwa kayo kumaamapan agkatang iti masapsapul tayo ditaw eh. Napan ko intulod iti paradaan ti ti suki tayo ang balasang. Ano niya? Kursunada ka namin iti balasang anaam iti pakanan, nana. Kunak man no ni Ma'am Altea laang ti kursunadam a babae, turaw. Namdiyak malakdan ti bagik nga agkursunada pa'y iti sabali ang babae, nana. Sayang tigagat ko. Numay-may sa ipatpatag ako nada. Ay, turo. Nausum ka. Iti napipintas a babae. Mawandakas na. Tabaruak mat nana. Sa bagay, gusto ka. No saan ani Ma'am Altea ti makagasap ko iti biyagan. Mangkita klangan iti sabali nga ayatak iti agnanayon. Talaga ngamin adya kung makapagtapal. Nagrigat ti sasadak na Rosalia. Nagrigat.
Taging gay takot awan pa'y tinaikot. Nana Amalia, itay kayo pa'y ato malangkyaw akas lahat dapat padaanan nyo. Alteya. Apay ka din na. Nadlaw ko akas ladi kay makain niya. Ada ka di pagparparikutan nyo? Awan, balasak ko. Daala, ituloy takit din magnaga agturong iti pakanan. Sige, Nana. Madlaw iti langan ni Nana Amalia. Nga dasip-sipotan nga iti aglawlaw. Itay gumatgatang kami iti mausar iti pakanan. Nakaulilimag. Alteya, bumalas yung tan iti kalsada. O Nana, kumpat kayo kanya. Sino ka, Barok? Sana si Kati kayat ko makasarita. So, di nagpagsaludsudan. Anya? Umay ka, Nana Amalia. Panawan tanday ti alalaki. Saan ka, bastos? Ibatan na, bastos ka, alalaki! Ibatan ni Alteya! Di mo masmasan titakyan na! Tunggal kayat ka kasarita. Panawan na. Kayat ko lang mo ti makigayam kan ka. Batam ni Alteya. Anya ko matibip. Miguel. Imbatam ni Alteya ko nakmat. Aday ta. Nanang, umadayo kayo kini Alteya ditoy. Miguel, sika nga agpais mo. Nanang, umadayo kayo. Umaykan, Alteya. Darasan. Miguel! Anya tinapasamakan ka, Benji. Sir, Miguel. Sikamat kaya man. Hindi ka na ilasing na takos. Nawan tinasayat nga ramidam ditoy. Pumanaw ka lang. Anya? Adaywam ni Alteya, no kayat mo tinasayat. Awan ti at sino man amang dangran kan kuana. Awan na pulos. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Alteya, Miguel, Alteya. Nagirot ti panangarakot mo kanyak. Miguel. Apay apas pasakit ang tiriknag. Tawan tinaglapas sa saan ka nakita. Kunak no natayan tinamnamak ka makita ka bay. Alteya, Insuro nak tipusok. Tapnang bali na ka natipkar. Hindi ka pwede pa nagpukaw mo. Tunggal ka nito, asap-sapulan ka. Alteya. Bukas munti panangarakot mo kanyak. At tuyakan, si Bibiyagak. Miguel, Naglabas titawan na saan ka nagmaymaysa, Alteya. anya di kaya mo asawan. Adak lang iti saan unay nga dayokan ka. Bambantayan ka. Anya, Kita mo na yung bagtilangak. Malagip mo ka di tidongrit a lalaki nga umar-arubayan kan ka. kaya't mo asawan. Sika din ang tulong kada kami ang makalibas iti mansyon. Nininong Braulio. Wan, Alteya. Siya nga't paisa. Ingka gumakti ng limlimo. Tapnawan ti makailasin kanyak. Miguel, Dumod ka. Isalaysay ko tinapasama kanyak. Idi pinaltugan nak ni Congressman Marasigan. Dumod ka, Alteya. Nana Amalia, sino di lalaki ang kasarsalita ni Ma'am Alteya? Ni Miguel te. Miguel! Toro, di ka mang sina iti panagsarita na kanya, Alteya. Pudno gayang asibibiyag ti gayong ko, Nana Amalia. Uwan, Toro.
Si Bibiag ti anak ko. Magagaran ako nga umasidag iti ayan na. Baybay ang pailaang idang agsarita. Di ka umas-asidag ka dakwada, Toro. My goodness! Si Bibiyang kagayang-gayang! Wan gayam. Mabit na nga. Danugak man titakyag mo gayam. Ang mga noal-alya ka mat. Anay ko. Nagpigsa ti danog mo, Toro. Ay na, nasakitan ka. Saan ka nga rod ngal-alya gayam? Ay na, Turo. At dayta ka manen ako na. Agil-il ka manen iti gayam mo. Ay siyempre mat anana. Nabayag ajak nakikita ti gayam ko. Ahon gayam. Aday bagakan ka gayam. Anya day ta, gayam. Gayam, si kakaditi nang papatay kini Congressman Marasigan. Ha? Si kakadi, ha? No anya ti ada itiisip mo. Ison tinapasamak. Kuna kunkat. Adon tinapapatay ang managdakdakas gayam. Oh, Apa nagsanay kayo, nanan? anak ko. Mabutbuteng iti ar-aramidam. Gusto ko man. Nanan, Isardeng moon. Umadayo tayo laangan iti daytoy a lugar. Tapno mga barwanan tayo. Di mon urayan nga dadakas a mapasamak ken ka. Miguel, agusog ka baro. Ay na, maragsakan kamay. Takalanglang da ka amang mangan. agyaman na, Nana Rosalia. Miguel, awatam, kataramanam ti linutok a putahe. Sapay lang kung magustuhan. Sigurado ang magustuhan ti gayam ko day talinutom asidaan, Ma'am Althea. Special aputahe ko naman. Agyaman na, Althea. No kahit mo pa itiin na po yawatan ka. Saklatan ti makam mo. Mga alak tulat iti ka na. Gayam, bagbagay mo lang unay ti atidog abok mo. Kastamot kan ti barbas mo. Toro. Aging ga si Bibiag pa'y dagiti kabusor ko. Agtalinad akastoy tilangat. Si kagayam tilimad ang kabusor ta. Adon tinapapatay a kriminal iti dayto ang probinsya. Panag ko na, gayam. Gusto lang, ninanamalya. Toro. Anya nga tanong isardeng muntar aramidam. Mga barwanan, kan agawid tayon iti lugar tayo, gayam. Saan pa yan halpas ti amin? Ado pa'y turumbang aramidan. Gayam, Si Bibiag pa'y lang ni Don Braulio. Noon ay pabalod kong day lakay. Mabalin nga isardeng konter aramidan. gayam. Italang may bagakan ka ti kastoy. Anya day ta? Likli ka mo nday di adon, Braulio. Baybay amon adagiti otoridad ti mangkemag kan kuana. Ano niya? Saan arumbang ngagsabat ti dalan nyo kini Don Braulio, gayam. Apa yan ay bagam ti kasta? Basta, likli ka mo nday di adon. Di mong ikaskaso. Sana mabaling, Toro. Narugya akong dahito nga aramidan. Ni Don Braulio ti Pangulo dagiti sindikato. Isu anasken lang ang mapalo den. Gayam, ang mga nagbabawi kanto iti odi na. Ituloy mo, tiaramidam. Agpada kayo kininanan, Toro. Di kay mawatan. No niya ti kaya tiyong ay baga kanyak. Apa aliklikak day dyan, Don Braulio? Miguel, napatag ka kanya agayam ko. Iso ajak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Jak kayat gayam. Nana, sa dino ti ayan ni Miguel. Itay pa'y arimwar. Kadwana ni Turo. Anya, Kunak man no nagpakadakan kan Miguel. Balasak ko. saan nan? Sana bale. Ag sublimot laang ti anak ko dito balay ni Marcelina.
Ada ko mapangawi sa kinkwan. Ngam urayak laangan iti pakanan, barang umay ijay. Nalabit akasta, Althea. Nadakamat na ngamin kanyak nga umay ijay ito madamdama. Ijayan ti pangurayam kan kuana. Itamampayasan ka rememoir dito'y safe house, Benji. Apay ka. Angkal, nadakamat mo hindi kanya. Tinaganti ka busar mo. Di ka di ibagpagam amigel. Kat iso din ang papatay iti day di Congressman Marasigan. Owen, saan ka di anay baga kung day taken ka, Ben? Kaya't kulangapan ka ng kan. Awan duado ni ex-Marine Miguel Arturo Tolentino ti Kabusoryo. Amok laonay ti Kabusoryo, angkal. Uray pa'y sigod a general day di Congressman Marasigan. Patyak nga wan ti bael na kini Miguel. Nasiglat na dya tao. Idadak pa iti serbisyo. Nagbalin a platon commander ko ni Miguel. Benji. At daan iti may sa desisyon. Kan nalintag tiramid na. Tinapod no na. Nagkita kami iti sentro ti Ili. Kala at latan niya masidag kanyak. Idi sinurot ko ti babaya krosonada. Benji, nabayagan akayat ko patayan da jaya tao. Adun ti pinatay na abuyot ko. Anya? Matulungan na ka di iti parikot ko. Ikang kaya tidak kalagatan basta mapapatay mo dahil jaya tao. Apaya nagsinay ka, Iko. Di mo ka di kabalan ti kayat ko ang mapasamak. Mangibaon ka lang iti buyot mo amang likidar ken ko na, angkan. Ngam, siguraduhin nyo lang na nasiglat ti baon nyo abuyot nyo. Tamang anong mapaay lang. Benji. Saan asinsinan lang ti kabailan da diyang ramidan? Ni Miguel ti may sakadag ti kasiglatanan anam amok a soldado. Idadda kami pa iti serbisyo. Doblyak ti bayad ko kan ka. Apay, itulok mo ka di analalaing dayjay iti ranget ngem iti seka. Uwan, aklonag, angkan. Naturudag ngagpaiso. Ngam, nakurang ti kabailak no maidilig ken ko na. Natunab iti adon aranget ni Miguel. Uray agmay may salang dayjay iti battlefield. Kabailan na aparmagan, dagiti kapuso. Apay kita anak madlatan. Toro. Sigarilyo. Maragragsa ka nak ngamin gayam. Napukaw ka namin pinsan ti dagansan iti barukong ko. Gapo iti pan nakakitak manan kan ka. Toro. Manipod iti nagtakdaran ta. Adda malagip ko pasamak gayam. Anyamat na ita pasamak. Iti pan nagnak amapan gumatang iti balot. Kalaap nga ta nagpipinaltog iti plaza. Iti saan ano bayag? Imtang-matan dagiti pulis. Kunak nga rod no gubatan. Toro. Nakitak iti grupo da iti Congressman Marasigan. Isong na pasamak arangat iti nagbatan. Kunakun ka. Amang gayam. Iti may sangal daw. Nadakamat na kanina na Amalia asi bibiyag ko. Anya? Nagpampanunutak. At kinabigatan na. Simurutak kinina na Amalia. Tagsarak kayo. Napaayak lang ang makakita kan ka. Toro. Sa balit isimkan iti isip ko. Amangan ko nak no saan apod no ti bagbagan ni Nana Amalia asi bibiyag ka. Malagip ko da ita pagteng. Agkita kami kumakininana. Ngam anda na patag ngayon naramid ko iti lugar da tatakatalin. Huh? Nagnagadak iti balay tila kay anak kautangak iti biyag ko. No saan nagapukin ko na? Natayak ko man. Anya? Utang ko tibiyag ko kinitata katalino. Nakita na kiti karayan. Kat intaray ng adagos iti pagagasan. Basta gayam. Uwantoro. Kalpasan ti pa nagpapigsak. Limad ang nagkita kami kini Colonel Maravilla.
Nagsaritaan mi ti pananganop ko kadagiti managdakdakes. Gayam, Toro, sa anak ngay madayo kada kayo. At dahil langit aglawlaw yun. Malagip mo ka diti dongrit alalaki. Ngay nasitgam ti parking lot ti sigod a restaurant ni Altea. Uwan, malagip ko dayta. Nagsubli ak nga rod iti restaurant tapno mga laak iti makan. Ngam kalata pimanawak iti day di aguntaway. Una kun kat asi ka di dungrit alalaki ang nakita. Sa anak ang nagbidot iti panangipagarob. Nakita na kon. Ngam sa anak ang nagpadlaw. Tapno sana madadal ti plano ng aramidan. Bilibak kan ka gayam. Talaga nasirib ka. Iso nga ita. Lepas kon ti laban. Ano pagdadya Don Braulio? Tapno sumartengan ti pamapatay. Kan panagwaras ti droga iti daytoy a probinsya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayor, aglayon tayo ka din i Safe House. Wanderia, kaya't kong tiyagin na. Ato, tiyaramnita ka sa opisina. Isungay parpartak mo te panagmaneho. Wen Mayor, Malagip ko tinaibagan ni Benji. Natured di ko na kung dayjay akanakak. Ngam, at dapay gayang pagbut-but nga na. Anya nga tati bilag at dakan ni Miguel. Tamis mo na ani Benji at iprong kat kapotag na dayjay ata. Diyak lain pangarong Mayor, kalata nagbalangan ti kotse. Sino daw tinaglugan iti kotse? Ha? Mayor, grupo ni Billy. Aniya, Anya ti aramidan ta, Mayor. Nakapaturungan dagiti paltog da kada tayo. Ponyeta. Billy? Sa dino ti ayan, dahil ti Mayor Carion. At dahil ti daan na hideout, boss. Bambantayan dagiti kakadwa tayo. Paligi ti panangkamagyo kan kuana. Iso magagaran ako na makakita kan kuana. Saan kami ang nagliway anang surot kin ko na, boss? Sinurot mi ti kotse na, aging nga iti National Highway. Pinaltugan mi matan ti driver na. Kasta. Ala. Mapantan iti daan ahay. Don Braulio, anya ka di tinapateg at nagsaritan. Apay at pinayaban na ka na itibuyot mo dito ay highlang na. Mayor. Nagmayat alang aban ti prasko nga angin. Nga kapoy ti tao. Saan ka di? Don Braulio, Kumita kay ti tangata. Nagmayat aboy-boyaan ti palagapayag dagiti billi. Ang sayang lang ti kinangayad ti lubong. Umaysakan anarambiis abang kay. Don Braulio, hindi mo ipaturong kanya tiigan mo. Tinakpatayin. Agkita kayon kan ni Satanas. Dahil tatilumpanggan ka, Mayor Carion. Billy! Boss! Umasidag ka dito. Boss, Sumipngatan. Katipan lang yung tibangkay na iti mismo asango ti munisipyo. Matungpal, Don Braulio.
Bangkay ni Mayor Carrion dito. Pasal, Jesus. Kailangan nila ang suit. Tinapay mo. Imbalang dalatang tibang kay ni Mayor Carrion iti sangot ti munisipyo. Oh, Sino ang tatin ng pagkain ko na? Ano, saan pa yan nalpas na investigasyon? Madayo kayo ba ako? Sige na mamon dahito ni Sir Miguel. Kaya di police tayo. Sige na. Pumanaw ako dito dahito lugar. Sir, no sana sikat ng papatay kini Mayor Carrion? Sino nga tati suspect? Goryo, ado ti kabusor dagiti sindikato. Iso adi tay may tudo. No asino tinang patay kan kuana. Sigun pa itinangag ko iti polis nga imbestiga. Imbalang dalatan iti sangot ti munisipyo ti bangkay na. Kat nalabit a pinaltugan da iti sa bali a lugar, sir. Ituloy mo lang tati agkalap iti impormasyon. No sa dino pa iti ayan dagiti bodega ti droga dito'y probinsya. Wen sir, di ka madanagan. No adamanan makalap ka, iba kakadaguskin ka. Agyamanak no kasta, Goryo. Sir, ino ta na maparparmot dagiti leader ti sindikato. Juan Goryo, pinapudno na. May samit ni Mayor Carrion ngan ano pa. Naunaan daklaang dagiti kabusor na. Sir? Dakal ti basol kanyak ni Mayor Carrion. Gapokin ko na. Natay ti may saan napatag iti biyag ko. Miguel? Nas ka na mamanda ito ni Tatakabo. Itamat lang. Ipakamukin ko na tinapasamak kini Mayor Carrion. Biglahan ko na tikas jay, Miguel. Talaga nasakit tinakam ko kan kuana. Patsak adag iti matlaang kakadwa na iti sindikato tinang patay kan kuana. Tatakabo. Nagpatinkan ti kinadakis tayo jay nga awan ng bay. Malagi po ti anak ko, Miguel. Tata. Agbaymay sa akon. Nakapsutak mutan. Nudad tuma. Sa bali pa yan ti mapampanunod ko. Tatakabo. Di kay ko magpanunot iti sa bali. Ado ti mga patpatagkan ka. Kung punak pa yan iti bagi. Ngalaan nakmatan ni hapon Diyos. Kaslawan mo lang ti sir-sir pinag iti ar-aramida. Tawanan ni Nena nga anak ko. Tata. Mamumat, adwa kami laangan nga bibiyag dito'y away. Tinatayan, nabati agag may maysa. At nagbaliw mo na namin pinsan ti ape. Tatakabo. Jak pa yan may subo na imbagtikan ka na nagmay maysa akman. Iso ano na tuma. Sa anak ko na mga matulog ang lantahan. Ano niya? At damot na giti kakabagyak iti sinto tinilay. Nagmamainak mo nga umasidag ka nakwada. Sa maysa, at na dito'y haway ti pagbiyaga. At na dito'y dagiti sa lingwak. Di kay madanagan, tata. Kanayon na sarong karang kayo dito'y kalapaw. Ang yaman nakabaro. Manipod na itabon ti bangkay ni Nena. Si kanakanayon ti padpadahan nakasumangpet dito'y kalapaw ko. Tata. Tunggal agtaol na giti asok. Di mo na asumkan iti isip ko. At sika ti dumtang. Managragsa ka na kung nakita ka ang barong. Tatakabo. Kaslanak ka magtan. Kasilpon ti biyag ko ti mangpadaan kan ka nga umay niti balay. Nairwa man tirig na ka manguray kan ka barong. Turo, alas 3 iti parpangod tinamo a panagtaraok dagiti kawitan. Ngam saan pa lang ang anagawid ni Miguel? Unngorod na na. Urayan niya ti aramidak a panang pagbagakan kwa na. Awan lata ti panagbaliw na. Natangken ti ulo ni Miguel. Maturog kayo kit din, nana. Napuyatan kayon amang uray kinigayam, Miguel. Diyak amo no anya a klase ti pamagpag ati aramidak. Tapno sumardengan ti anak ko iti aramidan na. Nana Amalia, adda pagbutbut nga aramidan ni kayam, Miguel. Anya dayta.
Ti panagsangod kini Don Braulio nga ama na. Anya? Asino tinakaamuam nga ama ni Miguel ni Don Braulio? Nana Amalia, naibaga aming kanyak ni Nana Marcelina. Di may papankin ni Miguel kan Don Braulio. Oh. Wentoro. Pudno ti imbagakan ka ni Marcelina. Putot ni Don Braulio ni Miguel. Nana, Isu nga ramidak ti amin. Tapno makaadayo tanin iti daytoy ano kaan. Tapno awan tidak ka sa mapasamak iti nagbaetanda nga agama. Nana, uray anya pa iti aramiden tayo apa nangiliklik. Naladawin ti amin. Madaman nga ano po ni Miguel ni Don Braulio. Diyos ko. Inulit ko ngayon bagakan ko na tinaibagayo iti namin San Arabi. Di pa nang liklik na kin ni Don Braulio. Toro. Jack nagayatan ti inaramid kanyak ni Don Braulio. Hanggang saan ama ilibak nga iso ti ama ni Miguel. Nana, No kasano ti kinadakas ti ama na. Kasungani mo ti ugali ni Miguel. Nasingpet kan managtulong ti anak ko. Nana Amalia, Jack namnamahan na ito iya mapasamak iti biyak ni agila. Impanaw ko idisikog ko ni Miguel. Ngam saan lafta amaliklikan ti pasamak. Nana, Tumtang lata ti panawan. Nga agkita dagiti agama. kasanungatan, Nana. Amangan no mapatay ni Miguel ni Don Braulio. Oh, oray kas jay ti kinadakas ni Don Braulio. Isulat ta ti ama ni Miguel. Amalia, saan ka na sumurot iti pakanan? Madlaw iti matam anapuyatan ka anang ururay kin ni Miguel. Awan ti aramidak dito'y banal. Tumulong aklatan iti pakanan, Rosalia. Imunan ni Marcelina anapan ijay. Isu asuborot tayo matan. Amalia, Amumet ajak kayat ti awan aramidan na. ang madlaw kadagiti matam. Kayatan ti agkidam. Ay, ni maturaw. Maturog pa'y laang. Ay na, nakababain pa'y kitan kin ni Ma'am Altea. Taimunan ijay pakanan. Rosalia, Ay na Amalia, takamilatan ti makaamu ijay pakanan. Urayom laangan ni Miguel dito'y balay. Rosalia. Mala, ingkaki di maturog ag. Adu ka may ngagtitinulong ijay pakanan. Agi na nakakitde. Nilakit di Miguel tinang papatay kinangkan. Malagip ko dagitin pagpagakanyak nangkan. Makonsensya ajak maipalas tinaram daging ko na. Dayjay Miguel. At takatuanak anak niya. Masid na katakwada. Nakasukibot ti palutog ko itilikutan ti bantap ko. No sa palit titignan ni Miguel. Una ako. Amok di kapagilan tayo tangaramitan. Isang magandang natakla. Asid na gamang katakwada. Benji, Jaske, nasiputan ang kakata ko sa masilig katakwada. Miguel, apay Benji. Anya ti masapol mo? si kakaditi ng papatay iti ulit agkamayon. Pagsalsaludsudan ka, Benji. Iswa di naksumbatan iti saludsud matlaeng. Ano? Apay ngayon masidag ka kata kami. Kaya't ko nga ibalas ti pan nakatay iti ulit agkamayon. Sungbatak matin ti saludsud mo. Nagbidot ka iti panangipapan. Sana siya tinang patay kini Mayor Carion. Ano niya? Nalawag tinangig mo, Benji.
Saan adatati ag kabusor? Iso apumanaw kan. Nadakamat ti ulitag ko ti panggap na panang papatay ka. Kat pinatay mo dagiti buyot na. Managdakdakas ni Mayor Karyon. Iso arumbang lang kan kuha nati kasjay. Pinatay na ti babayan na patagkanyak. Ano? Ti tao nga agar aramid iti dakes. Nang runa no at napakainaigan na kadagiti sindikato iti droga. Kabusor ko. Anya? Benji. May sa kadagiti leader ti sindikato ni Mayor Karyon. Nalabit atin ang patay kan kuha na. Kat dagiti matlang kakadwa na iti grupo. Anya? Ulitak nga ibaga, Benji. Saan adatati ag kabusor? Iso apumanaw kan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Gayam, saan ang anak tinitino kita nyo? Nakatakdaraklatan ang dumdumag iti saritaan nyo. Gusto lang tinaramid mo. Among gayam, ado ti maad-adal ko kan kaadiskarte. Kas kumayta, ipagaruplakit din ni Benji apim manaw, wano nakaadayutan. Ngam di na lang mo, sipsiputan tapay lang tigaro na. Wantoro. Kitam ni Benji. Nakatakdarlatan iti abay ti kotsena. May sa titurong ti matang na. Anya nga tati pampanunutan na gayam. Pampanunutan na. Nukasano maibalas na tinapasamak kini Mayor Karyon. Anya? Amok tilikaw ti bito kadagiti managdakdakas. Saan da basta maklon ti pan nakapapatay dagiti kakadwada. Nang runa. Kat may sa kadagiti leader ti sindikato ni Mayor Karyon. Gayam, imanawan ni Benji. Baybayam lang. Jack ibilang akabusor ni Benji. Gayam, masaludsod ko lang. Tiyan niya. Sino ni Ben? Apay nga amom launay. May sa soldado ni Benji. Sigud a soldado. May sa kadagiti parikot mi iti departamento. Anya? Naging lalaing. Kat sana sumursurot iti kumantken ko na. Ha? Ti kayat na. Pagbutbut nga dagiti kakadwa na iti infantry batalyon. Nangato ti purwana a soldado. Kasta gayam. Aging ka napaltugan na ti may sa kadagiti kadwami iti battlefield. Na court martial, kat na ibalod. Anya? Manipo di din. Jakon amo tinapasamakin ko na. Jak matin pagarop. Akabagyan na gayam ni Mayor Karyon. Among gayam. Numabalin. Ini kayat nga umasidag ni Benji kini Ma'am Althea. Amo kon dayta. Tasip-siputak amin agaraw na. Anya? Kasano ti pan nakamom gayam? Di ka nagdamag, Toro. Sip-siputak mo masidag ni Benji kini Althea. Talaga abiliba kun kan ka gayam. Talaga nga amom tang aramidam. Ala. Urayan ta ni Goryo dito sa sentro tili. Napatay ti pagsaritaan. Nailanadan iti pagiwarnak ni Mayor Kal. Nagdinamagan ti pan nakatay na. Ayok tayo jaya, Mayor. Tayo jay tirumbangkan ko na. Di matay. Boss, kunak no kasari tayo lang ni Mayor Kal yon. Pinaltugan nyo matan. Isungarod ako na kada kayo. Ngay datagyo iti sangwanak. Tas siyakon yung makaamo kan kwan. Panagkunak, boss. Naibusan dagiti kalaban tayo iti negosyo. Iti da ito'y a probinsya. Kundo day tapili. Tiudi na. Siyakmet lang tinabati kadagiti leader ti sindikat. Katita. Kasapulang ti ato amboyo. Bil. Sana parikot da ita, boss. Ato dagiti maala tayo. Kat?
Sa dinong aron ti pangalam kadag iti agpalinabuyot tayo. Iti pagbaludan, Don Braulio. Anya? Nakasaganan ti grupo mi iti panaglibas dagiti balod iti provincial jail. Akad one ni Jaime. Mayat day ta na panunod. Magagaranin ni Jaime ang makalibas, boss. Sige. Nabayad ako ni Warden. May panggap kadag iti may pastra ka droga iti pagbalutan. Nayunak pa iti bayad ko kenkwana. Basta makalibas dagiti agbalin. Abuyot tayo. Agawit ang toro. Amang ano agur-urayan ni nanang kadata. Wan gayam, amo matan ni nanang mo. Kanayon nga dandanan. Asidagtan iti nang iparkingan iti motorsiklo. Baka matak iti balat yawanan bayin at rider. Gayam, nakada yung tikot siya ni Benjit. Darasan toro. Parang makamatan tapay ti kotsena. Jakon makita pa ti kotse dayja at rider. Talagang awan tinasayat nga aramid na. Gayam, yaklaing pagarap nga aramidan ni Benjit kasyay. Nagmayat matipan nakisarita na itay. Dahil ti bagbagak tora. Saan ka nagtalag iti kabusor? Iti anyaman nga oras. Agaramid iti dakas. Imbaglakit din gayam. Tanasiputam ti panang paltog na kadata. Ano saan? Natayak ko man. Aging ga siyak ti kadwam. Saan ka aman ano, toro? Malas. Malas na talaga. Jak napuntaan dahil diyang awan ng pain. Jak napuntaan! Wah! Paditirik iti panagmintis ko ng paltog kadakwada. Uray jay lakin la kumati napuntaan. Sa nabali. Subukag ti kabaglak amang parmag kinimigan. Nukas pangrigan tas siyak ti makaparmag kan kwa na. Siya kon ti kasiglatan. Agsagana kayo kakadwa. Iti saan nga agbayag? Rumwad dagiti naglibas iti pagbaludan iti kakaykaywan. Iti pagluganan da katifan. Isagana yon. Naskan ti panagalerto tayo. Dakkel ti imbayad ni Don Braulio ko ni Warden. Tapno makalibas dagiti balod. Magitak man ni Jaime, Bele. Kaya liw kayo magtanda dyan iti sugal. Basta makalibas na nasayat ni Jaime. Makita pa si Bibiyag. Tokmol. No saan nga gananan? Malas na lang. Sana basta-basta ti aglibas iti pagbalod. Sabagay Rumwar dagiti naglibas iti pagbaludan iti daytoy apasat ti kalsada. Bele. At rin mo manipot iti kakaykaywan. Sagana kayo. Kakadwa tayo dagita. Makita ko lang ni Jaime. Nagturong dan ditoy. Sige, sabtan nyo ina! Paligid ti panaglibasyo. Takal matagatat tin ruwar ko tapno mabayadan ti opisyal iti pagbaludan. Ti kayat ko. Sana masayang tigatad nga imbayad ko ken ni Warden. Isungaramidan nyo ti kayat ko. Kasayan nga rod no kasta. Mabali na may kat iti serbisyo da jay a Warden. Kapo iti panaglibasyo. Ngam uray maikat iti serbisyo. Na maaramat na mati kwarta ngayon tayo ko kenkwana. Na? Saan na ni Warden ti pagsaritaan tayo? Tanalpasan ti transaksyon ko kenkwana. Makamumatan iti biyag na. Ubing! Ibaga ni Billy kada kayo ti rumpang nga arapidan nyo. Agin na nga kayo pa'y. No kaya ti uminom iti harag, nawaya kayo nga agraragsak dito yung mansyon. Nandiyaman kami! Nadang magmuka din ti panaglibas dagiti balod iti provincial jail. Wentoro. Dakal ti nagkurangan ti management ti pagbaludan. Iso ang nakalibas dagiti balod. Ngam no panunutan anay bag kayam. Saan abasta-basta ang makalibas da iti pagbaludan? Husto ka.
Ngem no talagang ikagumaan dagiti balod ti aglibas, maramid na. Gusto ka di? Wentoro, saan lang nga iti provincial jail ti pakapaspasamakan ti panaglibas dagiti balod? Isungaging ga ita panahon. Ado pa lang kadagiti naglibas ti at large. Sana sarsardingan dagiti otoridad nga ano pen. Kayam, ang mga noadamot nang ilibas kadagiti balon. Agdalan pa iti naunag nga investigasyon dagiti otoridad. No apay ang nagbaybay a dagiti jail guards. Karunan, maimbestigaran ni Warden. Sigurado ang maikat iti serbisyo ti Warden. Kayam, Depende da iti resulta ti investigasyon. No mapanagnakan nga da negligence ni Warden, sigurado ang maikat iti serbisyo. agraira manan dagiti managtaktakas iti probinsya. Agwaras da manan. Pustakan, my friend. Talaga, kailiw ka. Oy, Jaime, amumot siguro tinapasama ka dagiti kakadwa tayo di baro hideout. Ado tinapapatay ka dakwada. Idi rin out dagiti kamong ti anti-illegal drugs task group. Kasunod, dagiti siya buhay jay. Sayang lang. Antay ta ka manan ako na. Natural nga alaan amin dagiti otoridad dagiti siya bo. Tanatiliw dakat nga rod. Kapay nga men, natay dagiti kakadwa tayo iti hideout, pile. Siyempre, 5 banda ka dagiti otoridad. Iso na tayo da. Kapay nga men, nalima banda. Gaputa rin out dagiti otoridad ti laboratory. Ay kapay nga agsipat ka, pile. Tiyan mo mga ta. Jack madlaw aluklukon na. Diyos ka. Saan ka mataluklukuan, pile? Nagdamdamag aglan. Apay nga ming agdamag-damag ka, ha? Kapunta kayat ko amamuhan. Tuwan niya tinapasama kasi baro hideout. Apay nga min nakayat mo amaamuan tinapasama. Laglag. Awan pa'y ganas, makisarsarita mo kin kapile. Ulit-ulitin lang, dagiti bagbagak. Diyos ki ahim. Masuron mo't lagayan. Kaputa insublik lakan kuha na dagiti salutsud na. Isupa yan tiyo daganas ng agpungtot. Tuggarang pa'y lang aging ka itatiawan ng pay. Imadumanan na kiti buyod tayo, Billy. At andamanan na pumigsa ti grupo tayo. Kontra ka na kiti manglaped ka na tayo. Boss, total, ada dito ini Jaime. Maramat tayo ti kinasiglat na nga agkarnap. Kan ag-hold up iti bangko. Undo na ita. May saldang pailang ti panaglako tayo iti droga. Anayingit pailang dagiti otoridad kontra droga. Uwan, boss. Sarkan tayo dagiti na dumapay a probinsya tapno agkarnap kan ag-hold up iti bangko. Nabibilang nga armas ti aramatan tayo. Tanungas pangarigan tad na mapasamak a bulilyaso. Saan kayo abas na maparmag? Lumaban kayo. Uwan, boss. Riribukan tayo ti pagilyan. Agwaras ti grupo tayo. Iti na duma-mga ili. Tapno makapagtignay tayo na impag. Areglado, boss. Saan matamay may sa lugar ti pangipaknyan nyo kadagiti lugan ang makarnapyo. Nawatam ka di, ti kayat ko asawan, Billy. Nawata, Don Braulio. Good. Ala, pili naman na imbag ni Jaime. Tapno awan ti mapasamang amo ni Yaso. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.